Joto dalok pai tongmani khamna haino twi tasa ekdom fresh. Wansa bai Tiprasa kuri suprak laiman full. Joto dalok video ni thaya chwng kaisa question answer tongo norokni bagwi. Tini simi hinkhe joto video no katam sanai kaisa giveaway tongnai. Ah jaga 1 GB free rinai norokno. Joto dalok question khe omtwi norok photo nugwi mankha na mo bwrwi, mo bwrwi ni tola ni manwi. Bomtwi sadi norok. Mane bini tola ni CPK bomtwi norok je right answer ri mane bono 1 GB free dolok. 1 number hinkhe CPK lototoi, hinkhe 2 number hinkhe robomjak, and 3 number hinkhe pethata. Tabuk dolok norok guess khlai sadi, idea khlai sadi bomo. Je lucky winner wngnai bono rinai 1 GB. Swkang dolok thumbnail nugwi norok saino mankha na saboni suprak laiman video hinkhe Tiprajwk bwrwi norok photo nugwi mankha na Tiprajwk bwrwi bai wansa chwla hinwi norok wansuk tongkha na abo hai baksa baksa dolok hai diba. Hinkhe dolok abo norokno ang sai rio omo hinkhe Assamese chwla bai Karbi Anglong ni bwrwi si do. Hinkhe borokni suprak laiman pura thas full video norok jodi nukya kho hinkhe comment khai sadi. Swkang dolok full video jodi nukya wngwi tongkha hinkhe tamo nadi ang link rinai comment section tei description box o Telegram channel tei WhatsApp channel ni pura thas khe. Swkang dolok norok Telegram o tei WhatsApp channel o video ni link manai pura thas khe norok ayang twi thangwi nai manai join khai. Puila swkang join khaidi comment section twi habwi nai dolrok. And takhuk tei bukhuk song tei kisa hinkhe o nugwi mankha norok display o TeraBox download khaina nangnai hai khe norok Telegram ni video nai manglak dolrok abo TeraBox download khaina di jotono. And swkang dolok link to video bumtwi kheno ang step by step explain khai sajak abo norok WhatsApp channel tei Telegram channel o manai explain video. Swkang dolok tini bagwi aswk no phalai next video naidi tei enjoy khaidi man.